stutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tammahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tammahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tammahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tammahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tammahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tammahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayabhaṇāmakkhatāyo. Yeva saṅghe gathaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmaha puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Ito tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhapareta. Appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ sattā ākārasmā anākāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ pañcasimittā paccavekkhaṇa pāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. paṭhaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ Bhayaṃ yakkhānaṃ jiromakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ kaliṅgaraṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo aso vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muktā matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ kāyaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā asarakatena saraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Pajānantā ānāpānasati. Etānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābujjhitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati passaṃ-kāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmī Sammiñjī sikkhati, kappati saṃvedi, assasissāmīti sikkhati, khittappati saṃvedi, passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā. Ānandavidhānaguṇaṃ guṇato russaraṃ muni bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kelesesu eko sabbe nikkāmeyya āhu so suddhasantāno buddhānañca saddhāraho sabbakālagate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato supaṭānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuppamo aho anekehi upayehi nānāthamedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paggaṇheyya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nitti paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇasiddhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari disā mano piṭṭhā vasa rūpakāyo acintayyo asaraṇāyaññe dhammakāye kathāvakati buddhānussatibhāvanaṃ pamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsetvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya idha ca me sukhī hotu majjhattā tathā verino imamhi kāmakkhettaṃ me sattā hontu sukhī sattā. Tato parañca dasesu cakkavāḷesu candano samantā cakkavāḷesu candanatesu pāṇino sukhino puggalā muttā atthā bhavagātā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā apāyatā dassati Upanissayo ca te mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhānītaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi rāsayugālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāṇidha visorasā patiṭṭhaṃhapi guṇapajibhūsaṃ kāyanissitaṃ aṭṭhāro hi asuciṃ tassa kāye me guṇapīditāṃ khime khimiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno puṇṇavacaṃ puttiṃ viya asucisantaṭṭhe niccaṃ yathā medakadālikā nānākhimiva kulāvaso pākacantalikkā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atikicco vicikiccho pabhinnaṃ guṇapupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pāturavatayusantati yakkhāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yattha satthā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati uppādeyya sahe vetaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya essati issataṃ anivattataṃ sattataṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dvāti vijjulapubhula ussāvāsarājipālikayaṃ kaṭattho variputtassa sabbatthapi avariyo suññasantāha puññiddhi buddhibhūte jinattavayaṃ khattitti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sagge katapañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā mārā moraṇamissāmi maramāno anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturāpādā avassayaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyaṃ atītā appaṭikavatā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayamappicceva imaṃ vittiyo asevate sattamatā etādisāsi bhabbo tisso te vipulā aṭṭha paripañco setaṃ sukhaṃ munivassetamattam sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jikhañño sakkāro dukkhaṇṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jikhañño sakkāro dukkhaṇṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jikhañño sakkāro dukkhaṇṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi. Sāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhā vipākasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ varasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tissa-pañcarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isi jātā mahāisi jātā muni jātā mahāmuni jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavatti jātā mahācakkavatti jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhiṃ hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ kittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayādhi vinassantu. Ekadvitticatupañcasattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvita Jīvitdhanaṃ dakkhaṇassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitdhanānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitdhanañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ. Tasmā dareyya kalyāṇaniccayaṃ sampādayānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitdhānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati? Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu dānadānaṃ varaṃ datvā jīvitdhanaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā bhāssanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te devakāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe jātisasahappamuttajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavattake mokkhaddhāraṃ rakkhantaṃ va asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkantā kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samācite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samitiṃ gatā appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittaggaṇanātho asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe sādhūpakāraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmentu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ kathā paṭigha yadi vā caranto ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addisāmānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Paraṃ yathā bhūmi macchārājā mahāsāgare uṇhe suriyasantāpe jale udakaṅkhe yathā dhātu kakkā ca kiñcā ca kaṅkā kolānasenakappakāyanti divāratte majjhe upanisitiyā evaṃ citte saha tattha saha ñātibhi pīḷito kena nu kho upāyena jāti dukkhā pamuccaye vichittayitvā dhammatthaṃ saccaṃ atthasaṃvassayaṃ sacce tatvā pamuccesiṃ ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vichittayaṃ akāsi saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassasatthaṃ yato carāmi attānaṃ yathopantossāmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapaññā vihitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kataññā sāyakānaṃ sukhāya rājīvimasi sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya dhāraṇīnañca pūretvā sattena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjaṃ katvā viriyamuttamaṃ vajjapesiṃ mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakittiya bhāsaraṃ patiṭṭhā narendirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā bhikkhu ca nibbuto. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramadhaduṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā attakkaye sāsanaṃ niyyānikepi dukkhappaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ ahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ